É como é pessoal, mo ki stadu go tudu tranquilo nada ka buli, nta spera ma sim es calor sa bai tranquilo, bom pa li sta um fervor, por isso ki nsa li riba casa tenta fresca um koxe e ken ki sa promete ben kenta ainda mas es veron é artista Lisandro Cucci. Lisandro ka sa ta brinca, antes di mininu supera verson kriola di tema Karma dje anuncia verson kriola di Limbisa, um tema ke fazel e ki sai na si ultimo projeto ki ta ben Un parti en fransês, ker dizer, maior parti en fransês, e faze koru na kriolu. Gosi ja ten faze-l tudu na kriolu. Dja larga un txerinhu, mi gosi parse-m minis ka ta aguenta. Nhos oi si nhos ta aguenta la. CV MB Só bo ki pode disfaze nó Mi ta xinti maradu na bo Kre pasa noiti baxu di lensol Ti ki noiti leba lua i traze sol Mama li mi sanga É só ku bo ki N kre sta mamacita É ka presiza sonha Dexa mundu papia ka nu liga. Agó, será ki es xerinhu da nhos gostu di ben konsumi más des tema? Si sin, nhos fika prontu, priparadu, pamodi es kusa sen promete i, nhos sei, na kel klima kenti di Lisandro, kel vós sábi ki rapasinhu la ten, ka fraku. Nhos aguarda, ta spera ma nhos ta gosta. Nhos fika dretu. One love.